Helo, Dr Gareth Watkins ydw I ac rydw i'n gweithio ym Mhrifysgol Caerdydd. Helo, Dr Jennifer Neves dwi a dwi'n gweithio ym Mhrifysgol Abertawe. Ac rydyn ni'n ddau yn cynorthwywyr ymchwil ar brosiect Corcenc neu brosiect Corpws Cenedlaethol Cymraeg Cyfoes i roi ei lawn deitl iddo. Mae Corcenc yn brosiect newydd, yn brosiect gyffroes sydd wedi ennill swm sylweddol o arian gan yr ESRC a'r AHRC. Mae'n prosiect aml sefydliadol gyda phrifysgolion Caerdydd ac Abertawe a Bangor a Lancaster yn cyfrannu ato. Mae Corcenc yn brosiect sylweddol fel nodes i o ran ariannu, ond hefyd o ran amser ac hefyd cynnwys. Mi fydd y prosiect yn para am 2 blynedd a hanner, a diben y prosiect yw creu corpws enfawr mewn gwirionedd, corpws o 10 miliwn o eiriau o'r Gymraeg. Y cwestiwn amlwg efallai yw beth yn union yw corpws? Wel, yn syml, casgliad neu gronfa neu fanc o eiriau yw corpws. Yn achos Corcenc, mi fydd y corpws yn adlewyrchu yr iaith Gymraeg fel mae'n cael ei defnyddio gan siaradwyr Cymraeg yn y byd sydd ohoni. Rydyn ni yn mynd i gofyn i'r gymuned Cymraeg, i siaradwyr Cymraeg, i roi o'i iaith mwyn helpu i ni creu y corpws yma. Mi fydd llwyddiant y prosiect i raddau helaeth yn dibynnu ar y cyfraniad yna. Mi fydd y corpws y prosiect yn sicr o fydd i'r gymuned academaidd. Ond nid prosiect sych academaidd mae honno, dim o bell ffordd. Na, adnodd a prosiect i'r gymuned yw Corcenc. Mi fydd siaradwyr Cymraeg yn gallu cael at yr adnodd, yn gallu defnyddio'r adnodd yn rhad ac am ddim. Mae'r prosiect a'r adnodd yn adnodd gan y bobl i'r bobl. Erbyn diwedd y prosiect, byddwn ni wedi casglu 10 miliwn o eiriau o iaith Gymraeg, gan gynnwys tua 4 miliwn o iaith lafar, tua 4 miliwn o eiriau o iaith ysgrifenedig, a tua 2 filiwn o eiriau o iaith e-iaith. Hynny yw pethau fel e-byst a gwefannau ac yn y blaen. Byddwn ni'n casglu enghreifftiau o pob math o iaith. Byddwn ni'n casglu enghreifftiau o lyfrau a papurau newydd, casglu enghreifftiau o radio a teledu enghraifft, ond bydd rhan sylweddol o'r iaith yn dod ato ni yn syth o'r cyhoedd. A hoffen ni i ddefnyddwyr y Gymraeg gyfrannu enghreifftiau o'r 3 math o iaith yma. Felly hoffen ni i chi anfon ato ni eich sgyrsiau Cymraeg, eich llythyron enghraifft ac eich e-byst, eich negeseuon testun hyd yn oed. Bydd modd i chi lawrlwytho app ar eich ffonau symudol a defnyddio'r app i recordio eich sgyrsiau Cymraeg. Enghraifft sgyrsiau gyda'r teulu, sgyrsiau gyda ffrindiau, sgyrsiau gyda eich cydweithwyr, sgyrsiau mewn siopau a bwytau enghraifft. Ar ôl wneud eich recordiadau, bydd modd i chi anfon nhw ato ni drwy'r app mwyn i ni ei trawsgrifio ac ymgorffori'r iaith yn y corpws. Mae croeso i unrhyw un sy'n siarad Cymraeg gyfrannu at y prosiect hwn, ond os nad ych chi'n hollol sicr eto, beth am ein dilyn ni ar Facebook neu Trydar a cael mwy o wybodaeth am y prosiect. Rydyn ni'n mynd i gael helblaw i adeiladu'r adnodd yma, i adeiladu'r corpws gan llysganhadon Corcenc, sydd yn mynd i helpu ni i hyrwyddo a hybu y prosiect. A phwy yw'r rhain? Wel, mawrion ac enwogion Cymru, neb llai na'r dyfarnwr Nigel Owen, y bardd Damien Wolford Davies, y cantores Cerys Matthews, ac yn olaf, ond yn sicr nid y lleiaf, y cyflwynydd teledu Nia Parry.
A dyna fe, yn fyr, prosiect Corcenc. Os hoffech fwy o fanylion yna, plis dilynwch ni ar Twitter a Facebook. Mae hyn yn gyfle unigryw i fod yn rhan o rhywbeth arloesol. Fydd wir yn helpu'r Gymraeg i bobl ymchwilio i'r Gymraeg a gweld beth yw'r Gymraeg heddiw, pa geiriau sy'n boblogaidd ar hyn o bryd, ac beth mae pobl yn wneud sy'n ddyfeisgar gyda'r Gymraeg ar hyn o bryd. Felly byddwn ni wir yn gwerthfawrogi bod chi'n helpu ni i greu'r adnodd yma sy'n mynd i fod yn hollol newydd ac yn gyffrous. Diolch.